Keneibe. Nungka rasam kiabe ze. Keneibe gene Abrahambe, pe hangge heram ngau rabe bambe tat ra, pechu kû gai beibe luage hekuapeu lu de lei. Pa ’ndai ’ngge tat kai ra mei be du chî mak ze pa zuapat kai de lei. Heu lei ni. Tingwang ne Abrahambe je zuapat ra hangge kû gai beibe lui ze Abrahambe keneibe ziegene ’ndai ne tat kai ra mei, ’ndai te la mei, ’ndai deu la mei, ’ngkau ge ngua gai ra mei be du chî mak ze Abrahambe keneibe gene zuapat se lei. Neu du neu mi se lei, ’ndai ne tat kai ra mei be du. Keneibe kacheube anui pie kang ke lei. Keneibe kacheube ze ’ndaikau lau. Keneibe kacheube ze dictionary gene pie zene, keneibe mi kanumbe bambe se lei, keneibe. Keneibe mi kanumbe bambe. ’Nnum tew peram lu ze bambe. Zai, chi hezuakit ze bambe, chi du ze keneibe keu se lei. Zai hegui kuâ bambe, ’nchat tit lu ze bambe, lungsang tit ze pi kuâbe du ze keneibe ze kacheu se lei, dictionary gu meaning gene. Keneibe, ’nnum tew peram lu bambe, mi kanumbe bambe, hegui kuâbe, ’nchat tit lu bambe, hezuak tit lu bambe, lungsang tit ne pie kuâ ze bambe du ze keneibe ze kacheu se lei. Pau ziegene Abrahambe pa keneibe, pe dage ’nnum peram, ’nchat sing lu ze, Hera ne rang gai beibe kuâpeu ze pa keneibe gene, ’ndai ne tat kai ra mei be chî mak ze zuapat se lei. Abrahambe je Hera ne kû gaibe ze, chi Abrahambe je zuapat ra hangge, Haran kelua gene Kanaan ’mbe tat ra hangge kû gaibe ze, Abrahambe tingkum 75 chang di de se lei. Chi Hera ne kû gaibe luage Abrahambe je hat kaibe za, Abrahambe, ningchui ne hingnam mai bu, ning channame misongga bam ra tew ai bu, ning dagene heram hezat kedibe misongga bam ra tew ai bu, zai I ne ningchu hingnam mai bu lei, ze tingkum 75 chang di chai gene, Abrahambe je Haran gene Kanaan ze tat ra hangge kû gai se lei, kûpat kai se lei. Dadege Abrahambe zuapat se lei, Haran gene, chi Hera ne hingnam mai ra hangge hat kai ’ndibe, hezat kedibe peu chang ra, heram kedibe gu pepeu chang ra, zai misongga pechâ pename bam ra, zai misongga ze hingnam mai ra hangge, Abrahambe peireige Tingwang ne hat kai dibe ze pa keneibe gene zuapat de lei, kacheu lei. Kagene pa zuapat lu ze, pechu pe peireige Hera ne hingnam mai mak bam gerei lei. Hingnam mai mak bam gerei lei. Chida pa keneibe ze huikeu mak ze tat bam lei se lei. Hera ne hat kai ’ndi da kagene Abraham dage hingnam wangchang mak ze bam rei lei. Pe dage pe name ga bam lei se lei. Pe dagene rehei piakeu rabe pe name ga bam lei se lei. Chide Abraham a Tingwang ne rang gai ’ndibe, pa keneibe gene hegui kuâ ze pa bam bam se lei, hegui kuâ ze tat bam se lei, zai chi Hera ne hat kai ’ndibe, hingnam gai ’ndibe ze wangchang gu lei ze pa ’nnum tew ze tat bam lei se lei. Genesis ge, kia gai dezaine, anui ngau gu lei. Zai Abraham ba, pe dage keneibe gene, puiting lu ze, lu bam gum ze, pe suikabe pau gum ze, Tingwang kuâ ’ntui siak lu ze, pa tat ze bam lei. Zai Abraham ze Tingwang ne rang gai kadai lei, sau lau, a suage tatchu lau, a suage tatchu lau, ze rang gai kadai se lei. Peize, hetiak ka ze, nang peireige, hetiak ka ze bam lau, ze Abraham suage, Tingwang ne rang gai kadai se lei. Nang peireige peize, hetiak ka ze bam lau, chidezaine nang, ziemmena pezat leine, peu chang gu lei, ningchui ne, hingnam gai gu lei, ze, Abraham suage, rang gai kadai se lei. Abraham dage, rang gai kadai da kane, Abrahambe pe na ga rei lei. Abrahambe pe na ga rei lei. Hera ne hekai ni da kane, Kedagene pecha pe na misongga hing ze ha ze bam ra hangge, hekai da kane Abrahambe pe na ga rei lei. Chide Abrahambe Tingwang je ’nnum tew lu ze tat bam de rei lei. Pa keneibe ziegene zuapat pelui ze pa tat ze bam de rei lei kacheu lei. Zai Abrahambe je tingkum 99 chang di de lei, pe na ga rei lei, Abrahambe. Kane Abrahambe Tingwang ne rang ai beibe kuapeu ze, pa keneibe ziegene Tingwang je ’nnum tew ze bam rei se lei. Tingwang je ’nnum tew ze bam rei se lei. Kum 99 chang da, kane pa Tingwang dage pa keneibe ze huikeu mak ze bam lei. Tingwang ne hekai da kane pe na ga rei se lei. Abrahambe dage hingnamaibe wangsang mak rei se lei. Kane Abrahambe lechi ze hegui kuâ ze pa keneibe gene tat bam se lei. Dadega Abrahambe ze, Abrahambe tingkum 100 chang di de lei kacheu lei. Zai pe nâu Sarale ze tingkum 90 chang di de lei. Abrahambe je Tingwang ne rang ai kedai de lei. Abrahambe, I ne ningchu hingnamai gu lei. Nang ze hezai kedibe peu chang ra, ning changame ne hegî sai kam lak ze bam gum, tinggîm ge hegî sai kam lak ze bam gum ze, bam ra hangge I ne hingnamai dai gu lei. Tingkum 100 chang dibe chang, chipau di ze, chipaî di ze, hena ga de rabe ting, ’nzu dibe ting wangchangbe ria du, Hera dage keneibe ngin mak ze, Abrahambe nai Sarale bam rei se lei. Dadege tingkum 100 chang dadege, Sarale dagene, Abrahambe na piakeu ra hangge, Tingwang ne hekai dibe ze, keneibe ziegene, tat ku gai lei se lei. Hallelujah! Ning ai kang di lei. Abrahambe keneibe bam ziegene, tingkum 100, pe nâu chipaî chang di ze, pe chipaî ’ngkuai rai dibe tingkum 90 chang dibe gene, Hera ne hingnamai dai di ta de lei. Chi Hera ne hingnamai di ze, Abrahambe tua de lei. Hera kahingnambe pa keneibe gene ngau lube ziegene, Hera ze tua kedai lei. Pau peireige du Abrahambe ze, chi Tingwang ne, pe na hangkat tap ze bambe, Isaakbe ze, lungkeu gai kedaibe luage du, Tingwang ne, Hera ne Abrahambe ze, kapedeu rei lei, pedeu kadai rei se lei. Hei, Abrahambe gau, chau lau, ning na, nang ne unglangbe, Isaakbe ze, tat ze a hangge, Hera tew gai lau. Abrahambe, pa keneibe bam ziegene, Tingwang ne rang ai deibe, tew lu ze, chi pe na Isaakbe ze ngau lu ze, Hera tew ra hangge, Moria luam ze, tat kedei se lei, tat kedei se lei. Chipau luage du, Tingwang ne, Tingwang suage pe na Isaakbe ze ngau lu ze, kemei meli tei lu ze, Hera tew ra tat tat mai ge, pe na Isaakbe ze du, ngau lu ze tat ze, pe na Isaakbe ne, Apeu gau, namai â, anai Hera tew rabe merua tei mak seu. Tingwang ne pei gu lei, kacheu lei. Tingwang ze pa keneibe ziegene, pe na ze du pie ra, pe na ze du Hera tew ze peipat kai ra hangge pa keneibe bambe ziegene, ngin mak ze pa pei de ra hang, Abrahambe keneibe, aigum ze bam de lei. Kane, Tingwang ne, pe lung lu neibe ziegene, Isaakbe ze pa bie mak ta lei. Pa bie ’nra tew de lei, kane Tingwang ne pa pe lung kapedeube ziegene, Tingwang ne tew'nsau dai lu ze, penai Hera tew ra hangge pei kedai de se lei. Dadege Abrahambe ze misongga ze hingnamai bei de lei. Abrahambe dagene pe nabe mina hangdeset bam ra hangge, chipau chipaî dibe chang gene, pe na hangdeset bam de ra hangge tew gai bei de lei, kacheu lei. Zai Abrahambe dagene, heramme ze kedibe chang ra tew bei de lei. Abrahambe ze hezi kedibe kau chang ra hangge, Tingwang ne tew gai bei de lei. Abrahambe keneibe tak ning ai kang de lei. Chipau di chai gene, kum 75 chang di chai gene, hekai bei ze, pa keneibe ziegene tat bam lei, tat, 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 kum 90 chang di ze, Hera ne rang ai daibe se du ’nnum tew bam lei ni, ning ai kang ke lei. Abrahambe keneibe tak ze. Pau ziegene namai, anui ’nsui ge pie kang ke lei. Mi hangkatpeu ne acheu ze, sabe, mi nnui du nnui nei da, se du ai du, anui pau kau du samkat lei nui, i a lung ge lu tau tau lei. ’Nda kum, common campaign program ting, Synod gu tâtew kaherumbe ting ge, hangkatpeu ne acheu lei. Chi program bam mai ze, ’ndaigum ze Christian kelak, peluibe chang ra lau ze sam kahebibe luage hangkat pau ne cheu lei. Hei, mi ne sa kau ga ni ne sai ze, ze saplet chu lu ze pebam ne chu lei. Azangme gau, Christian kelak, peluibe kelak chang ra na, haibena penâu pename, penâu pena peutewme, pename, peta pena tewme, haibena misui gabe kau gum bam ma de lei sui. Azangpau ne cheu lei. Baudime nui a bam lei. Sedu ning desie dege, misui gabe kau gum ze, keneibe gene tat ra di zena, lu, chu. Rang ai beibe kuapeu ze, tat bam ze, Christian kelak lei nui, ze du i, azangpau kau du, henui anui gum da, sedu, mi lungge ning tau lei nui, ze acheu ze, ning bam lei. Abrahamme du pie ge kang de lei namai, kedei peirei, lui lung cham, kedei peirei, pie gene pie ra zena, Abrahamme du ze, chau ne ka'nchui kau lei cheu ra lau. Chau ne ka'nchui kau lei cheu ra lau. Kemiebe pau de lei, Abraham du cheu lu ta ra chu lei. Kum 75 chang di chai ne, nang, napoine peu chang dai ra nang na bam gu lei Abraham ge, ting sipai, pe nâu sipai di chai ne, pe na bam gu lei Abraham. Ning ai ne lau, ziemmena ziegene, mie de lei, acheu mak gu se mei. Kane, Abraham Tingwang ne, lang gai beibe, rang gai beibe ta ze, peu lu ze, bam de lei, zai, Hera ne pe peireige, hingnam mai bei se lei, hingnam mai bei se lei. Ning ai ne lau, ziemmena sie leine, ndaigum ze bam ra lau. Chipau ziegene namai ge du anui ze, kupat kaibe za, keneibe gene tat bam ra, keneibe gene tat bam ra hangge, anui ze kupat kai se lei, puiname gau. Keneibe gene tat bam ra, Abrahamme ze ’nchi, chine, tat ra hangge kupat kai mak se lei, kane, pa Tingwang ze keneibe gene, ka'nnumbe ziegene, pa keneibe gene pe sung ngua tat bam ra hangge, chang lu se lei. Abrahamme luilung pie ne, pe sui gabe kau de lei. Chuna ting lei nang, pe sui ga kau de lei, cheu lei. Herui gu tâtew, Hera gu tâtew lam ge ning ai di ze na, kedei peirei ning ngau ga, kemiebe kau de lei. Acheu ra bam di ze, puiname gau, ning kang ke lei. Hera gu samram ge pie dege, Noabe rasam lei pie kang ke lei. Noabe lei ze, perok 11 gu pedum 7 ge. Keneibe gene Noabe mâ wang rabe, Hera ne lang rangliabe ze, ’nting lu ze, pe kiduîme, hangdeset ringpat le ra hangge, dui nei sian lu de lei. Tewbe ni, Noabe ze du kedei peireime na, kemiebe pau, kemiebe pau, ’ndaigum ze kedei peirei, hedui nai chi ra lau, nai chi ra lau ze, bam se lei. Kane Noabe pa keneibe ziegene, ring le ra hangge kemiebe pau kedei peirei mi ngau ga, kemiebe pau chang lei. Teu lei, puiname gau. Hera mi ngau ge, keneibe bambe ziegene, Noabe kedei peirei mi ngau hangge, kemiebe pau chang ni de lei, kane, nalangme mai ga, Noabe, chi, penâu pename ze ngua lu ze, pe kibaume mi na hangdeset pe dui keneibe ziegene, Hera ne tew ring ai di de lei, tei ra mi di ze bam lau. Ning ai kang ke lei, namai, anui ’ndaigumbe ge, tat ra mei. Kedei peireime ne anui ze ngua tat ra mei. Nune, Hera gu sam gene, keneibe gene anui ze ngua tat ra mei. Ning mi ai kang ke lei. Kedei peirei ne anui ze ngua tat ra mei. Nune, Hera gu sam gene anui ze ngua tat ra mei. Ning ai kang ke lei. Joshuabe perok 5, pedum 6 ge, acheu ze, rangbe anui ’ngking ai ri ke lei. Ijip gene zuapatme, Tingwang kuâ ’ngking makbe ziegene, ’ngga gai kamdibe riâ chang ze, hênam kangge kum 40 tat bam de lei ze ni. Chi, Israelme ze du, Ijip gene, kûpat kaibe za, keneibe gene tat ra hangge kûpat kai se lei. Kûpat kai se lei, Tingwang ne luneibe za peize, kahingnambe ngau ra hangge. Chi, Abraham chaname peize, Kanaanram ge, lungtemi ze bam dai de ra hangge, Ijip ge kebang changbe gene tatchu ra, zuachu ra hangge, Tingwang ne kûpat kai se lei. Keneibe gene tat ra hangge, chipau bam tat ra hangge, kû gai se lei. Kane, chi, Ijip gene zuapatpat Kanaanram tat ra hangge, heram kim pieme bau, hezie hedai gene tat lu wang dai lube bam lei. Kane, penui dage keneibe, hamkeu dibe ziegene, keneibe, perangga keu dibe ziegene, penui ’nnum tew ta dibe ziegene, kum 40 tat kai ra chang se lei. Tingkum 40 tat kai se lei. Chipau mai ge, chi Ijipram gene, zuapatbe mai, Judame, ’mpeumi lak 60,000 ria gum se lei. Judame, Ijipram gene zuapatme ’mpeumi, ’mpuimi benai napoine ramme chak kai mak ze, ’mpeumi lak 6 ria gum ze zuapat te lei, kacheu lei. Kane, chigene zuapatme tingkum 20 gene de peirei kau a, mina hangna runne, Joshua benai Kaleb runne zu chang te lei. Keneibe ziegene Joshua benai Kaleb pa Kanaanram, heram ram ra rang aibe ram ne keneibe ziegene nguachang ai bei de lei. Kane, ’nnei mak ma ’mpuiki gene chai ’ngga kam ’nggai di se lei. Tatchang lak ta se lei. Chi tatchuai dadege, Israelme ramme, chi penui ze kanguame peireige, Mosabe ne, Aaronbe ne, sa ze telum. ’Nda Ijipram ge bam di nung lai ne za, Mosa benai Aaronbe ne anui ze, ’ndaige ngua gai se lau, ’ndaige ngua gai se lau ze, acheu ze, Mosa benai Aaronbe ze, siak telum. Keneibe gakeudibe ziegene, keneibe penui rangakeudibe ziegene Israelme zuapat lu ze, penui hangge hekai ndibe ram, pe ra hangge tatchang lak ta se lei. A puiname gau, namai ge du chigum gu lei, anui du. Keneibe gene zuapat lu ze pedum, Israelme tatpat gum ze, penui paupaime ze hekai ndibe ram ge zuame de ra hang pedum. Tat ze bam da, Hera gu tâ ning dau lakbe ramme tew ze bam da, tâ ning dau lakbe ne ngua ze, ngua tat ze, Hera ne penui ze ngua da, tat bei da kagene, keneibe, penui dage, ga wang di, kene penui keneibe, hamkeu dibe ziegene, ’mpuiki gene, chai ’ngga kam, tingkum 20 peirei kau mina hangna runne, Kanaanram, hekai ndibe ram, gut chang ra chang lei. Namai anui keneibe tatbe du chigum gu se lei puiname gau. Anui keneibe hamkeu kam, pedum, tat ze bambe, tat kelum, tat kelum tat ti ze na, tatchang lak kam, mai se lei, anui tat rabe bam ze. Pau ziegene namai a, Hera ne luneibe za, anui ze keneibe gene nguatat bam da, ’nchi, chine tew ku mak lei. Kane, Hera ne anui ze keneibe, misuibe sang ra hangge, bambe heram ge tat ra hang ziegene, keneibe gene nguatat ra hangge, Hera ne anui ze kupat kai gu se lei, kupat kai gu se lei, tat kai lang ma, penui sui dei. Tanai nim sui dei, acheu ra ku se lei. Tat kai lang ma du ’nchi, chine, ku ta de se lei, chipau sing du. ’Nchi, chine Mose benai Aaronbe ne, ku ta de lei. Tat kai lang du ’mpuiki gene, chai ’ngga kam. Gai ta se lei, pau ziegene, anui ze kupat kaibe za, keneibe gene tat bam ra hangge, Hera ne kupat kai gu se lei. Hera gu sam bam kat, Korinth keraibe peruk 7, pedum 24 gene, acheu ze rang ai lei. Mi ze ku gaibe ting ge, bambe tak luigumbe gene, Hera dage pei ze bam lau ze, Paulbe ne Korinth hangge, acheu ze sam rau ai lei. Mi ze ku gaibe ting ge, bambe tak luigumbe gene, Hera dage pei ze bam lau. A puiname gau, Hera ne anui ze ’ndaigum ze, kupat kai mei, anui ni ai de lei, keneibe gene anui ze, hekai ndibe ram tat ra hangge, misui de chang le pedum. Heleu tew sau dai lak ti, Hera ze tuâ sau lak, kelum sau lak, Hera gu sam sa nei helit, pau nei helit, tat nei helit, ziemmena haina, hechum lu ze, Hera gu sam lei pau run. Kupat kaibe ting ga aigum bam lei. Chigum ze anui ze keneibe gene tat bam ra hangge, kutuai ni kau se lei, tat, tat kau se lei. Hereu lei se du tat ra, temi lei se du tat ra, misuibe lua du dau, misui siabe lua du dau, kareube lua du dau, katemibe lua du dau ze tat ra hangge, Hera ne anui ze kupat kai kau se lei. Misui ze pedum, misui ’nta ze, kelum ze, heleu tew sau lak ze, kelum ze bam ra, Hera gu sam yibe sa nei kam lak ze, bam ra Hera ne anui ze kupat kai kau de se lei. Kane, keneibe huikeu kam zai na, tat chang chi lak de lei, pau ziegene, Hera ne anui ze kuaibe ze, kuchuaibe, herui ne anui ze, geteichuaibe za, Hera ze tuâ ze tat bam ra, Hera ze kelum ze tat bam ra, teitat bam ra hangge, Hera ne anui ze kuai gu se lei, mi ze ku gaibe ting ge bambe tak luigumbe gene, tat bam ra hangge, Hera gu sam ne, geteu de lei. Israelme kebang chang ze bambe lua, tatpat chi ta di bambe luage, chi Pharaobe dagene Israelme je nguapat ra hangge, Mosiabe ze lang gai di ze, Mosiabe ne ngua lu, ri lu ze, nguapat de lei, tat su de lei, kacheu lei. Chigum ze namai, anui tatchi ta dibe ge, Hera gu ruine wangkeu ze, anui je tatchi dai le ra hangge, nguapat kai de lei, dadege namai, anui ne pa heli tak ning gai dadege, ngiene poine, pesuitew chu ze, tatchi chu ai dage, sapchi chu ai, sapchi mak ku lua, tei nsap chu ai ze, pei ze sapchi ra hangge, tei nsap ze, bam de lei, zai, tatchi mak ku lua, tatchi ra hangge, pe za kekiap lu ze, tei tat tie tew ze, tei tat tie tew, tei tat tie tew bam de lei. Chi tei tat tie tew bam za, pei ze beting beta pa kering tâne tat ra hangge, anui tei tat tie tew ai gu de lei, mina mi du, mi chame du. Dadege, Hera gu ruine namai anui je tei tat tie tewbe za, tat bam ra hangge, Hera gu ruine anui je kecheu ai gu de lei, anui limchi lak ze bambe ge, limchi ze bam ra, lim bam ra hangge, Hera gu ruine anui je kecheu ai gu de lei, anui kelum chi lak, kelum nei ta di bambe ge, kelum nei desang, beting beta kelum bam ra hangge, kelum nei ra hangge, Hera gu ruine anui je kecheu ai kau se lei. Hera gu sampau ra ning ta di bambe ge, Hera gu sampau mie de ra hangge, chi pau tat bam ra sau mak ze tat, kenei gene tat bam ra hangge, anui du Hera sampau ra hangge, Hera gu ruine tei tat tie tew ai kau se lei, puiname gau. Pau ziegene, namai anui tat rabe za, keneibe gene anui je, tat ra hangge, kecheu ai de se lei, Hera ne. Nane mai, tatchi lak ta dime leina, tatchi lak ta dime leina, ziemmena, pemi lungpui mak kau, abnormal kau se lei. Kum na chang di, kum sum chang di, kum medai chang di ze, tatchi lak ta ma. Pe dage, pelui lungpui mak kau, napoine pelui lungpui mak kau de se lei, puiname gau, abnormal kau de se lei. Zai, tatchi lak tabe kau a, kau ai dibe kau a, tatchi lak ze, ze dibe kau a, paralyze ta ti ne, tatchi ta di se lei. Paralyze ta ti ma, tatchi ta di se lei. Abnormal kau a, tatchi ta di se lei. Chipau ziegene, chi tatchi le ra hangge, chi, napoine lungkeu ze, pemi lungsang makme, mi lui lungpui makme za ga, chi, zai paralyze patme za, tewmi dai le ra hangge, peize tatchi dai le ra hangge, mi lui lungpui dai le ra hangge, doctorme dage anui nguami le se lei. Doctorme dage. Pau ziegene namai, anui pie dage, tatchi ta di la mei. Keneibe ge tatchi ta di la mei zena, anui herui ge paralyze, herui ge abnormal, herui ge, herui lungpui ta dibe kau chang dibe ziegene, doctor dage zumi dai ra de se lei. Keneibe gene anui tat dai ra hangge, tewmi dai ra hangge, keneibe gene anui tat dai ra hangge, Heguang Isua dage zuang ai zene, Heguang Isua ze, anui gu doctor chang dai lu ze, tewmi ai dai di ze, tatchi ta dibe ziegene chu dai lu ze, tatpat dai ra se lei. Hera gu sam gu dui ne ge, saibe nteu, benang ge pei ze, Hera ne hing nang mai lau. Amen. Kedei kahereube leine, I tentua lu dezaine, I ning ra mâ kechai bam re, kanchuak mau zingkang ge. Hei ram ibe ning lei, heling ziene chang dezai. Misui ibe awang Khrista, I ngau ra ri bei me ze. I pi ra zai on aram hang, hei henam kang ge bambe.